udah Kang Manuel.
huriani tuhata alaneng pukaota nama prosesi Natal asa jojong ma hita saluhutna.
mahita salutna. Malate. Amang inang na posobulong remaja dagdanak sekolah minggu sudeta kehita na pungudi bagat joroon jumoluma pinasahat ma selamat hari Natal. Selamat hari Natal matong Marolo-polo matodita di namar ningot ari hatu tubuh ni si Paluay. Las ni roha bulod do borngino di tonga-tonga ni salhut halak Kristen. Beta mahita marsoba di adopan na, taidehon magwarna ay nunga di patongon Kristus nagabi partanobatoan di hatuaotta. Maruluk-uluk dorohan nami kata potong Yesus kang publik. Puji-pujian Tuhan untuk berhati. Betama Dan Tuhan puji-pujian Aina di Palawahita siang asar desa dohakan. atong ali akadongan taparade madirita tasomba ma tuhat tay di bagasan las ni roha. Tabari tahun ma nunga tubuh raja ni hadameon nunga tutu ro ibana. Nunga di tonga-tonga ta ibana. Nunga patar asini rohani di bata di tonga-tonga ni huriana. Nunga patar pambahenan na di bata di Portibion. Di lehon anak na Tuhan Yesus Kristus gabe si palua Portibion. Alani naing ma dohonota. Patingkan bahasa do di bata. Jalaro di salering ileleng na doa sinilohan. Masudut-sudut do na sasi tongan. Idama di bata Jehovah sa diri madok haholongon sa leleng-leleng na hubay makakulongi ho di bagay ni utugutugu ho marhite-hite asin ni roha atong di baga salas ni roha tahatidakon ma. Tung Nagodang si tuturo asin rohan di bata kahita. Nunga di pasikop di bata bagabagan kahita. Jalaro di salering ileleng na doa benar di Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si Paluay. Ditadikod do hasangapon na lahomanopot hita na di pardangolanon. Asa marsangap ibana marhite ulaon na balgay. Atong tadanaong di tonga-tongat ta panodangi tapuji matuhatta marede mahita sian nomor 56 ay asada dohok 2 say Roma hamuna. Saru
Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabi daging mahatai, dalam maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi widahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gowok asin ni roha, dohot hatutuon. Haleluya. Mardangi yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, madok moliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dogot holong iroham di kami, di basa gon hodo anakmu na sasadai tuhami, na di pardangolanon, asa malua kami marhita-hita ibana siya dosa, doa siyan kamatayan sa liling-ilileng na, upang idohami tuho, sa isodangin marohanami na kolomi, marhite-hite to di parabadiay, akum ni sa parrohay mahami, asa uboto kami mandok mauliati tuho, asa tarapol situ turohanami, di hagogoton, dohod di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen, hudul mahamu. Maredehita sian nomor 40 ayat 1-2 saya Roma Tubara. Tatangihon ma sikat ni patik ni debata di pesta Natal sadarion, imana tersurat di konfesi HKBP 1950 pasal 7, haluaon sia dosa. Tahapor seai jalat hati dakodo, na so dapot haluao sia dosa marhite-hite ulaon na denggan, manang marhite sian gugu sadiri, holan sian asini rohani debatado, marhite-hite pandubusion ni Yesus Kristus. Ia dalam majaloi, ima marhite sian haporseaon, nani ulani tondi parbadia, asa di auhon hasesaan ni dosa, na pinarade ni Yesus Kristus, marhite hama matenai. Haporseaon si songonodo di rajumi debata, nagabe hapitoran di jolona, ido sahatna, atong mangidogogo mahita siya Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargugoy makami, manganbakon na upartu pati mi. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 48 ayat 1-4, Riyama hita sasude.
Saluhut do pabahenan ni debata marpanupak tunadenggan. Dang tardodo pikiran ni jolmay pabahenan dohot hamuliaw ni debata. Saluhut na majadi di bahed debata. Siyan na suadong gabi adong. Jala masay uli saluhut na tinopanay. Tatangihon ma hata ni debata. Taringot tu panupaw ni debata di Portibion. Sada Musa sada ayat sada 1 2 di bulana di topa dewata langi doho tanoon dungi tarulang mata noi gabe halongan jala holong di atas dungi mereak-reak mata dini debata di atas niaka aek. Sada Musa sada ayat 5. Dungi di goar de batama na tiur i arian. Goar ni naholomi borngin. Dungi bot maari. Torang maari muse. Ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat 7 dohot 8. Jadi di pauli debatama haja kajangi asa disirang aek akan diturun di haja kajang sian aek akan digijang ni haja kajangi gabe manjari masongoni dungi di gor debat ma haja kajangi langit dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari paduahon. Sada Musa sada ayat 10 sada dohot 10 tolu. Dungi nina debatama di patumburhon tanoima duhut-duhut dohot suan-suanan namar parbuehon boni hau akan namar parbuehon bonina di bagasan tudos tuman samnabe di tanoon gabe menjadi masongoni jadi bot maari torang maari muse ima ari patoluhon. Sada Musa sada ayat 10 4 10 5 dohot 10 sia. Dungi makuling mose madebata jadi mahamu aka panondang di haja kajang ni langiti bahen pasirangan ni arian sian borngin gabe tanda pabuat titik ni padan dohot aka ari dohot aka tahun jala gabe panondang akai di haja kajang ni langiti asa di patiur tanoon dungi menjadi masongoni jadi bot maari torang maari muse ima ari paupaton. Sada Musa sada ayat 2 sada dohot 20 tolu. Dungi di topa debatama akadike nabalga dohot nasa namarhosa. Akana menjiriri di bagasan aik masibon mansabna rodi nasa pidong akana masibon mansabna. Jadi nungadeng di ida debata jadi bot maari torang maari muse imari palimahon. Sada Musa sada ayat 20 sia dohot 30 sada. Dungi nina debatama boti mai nunga ulehon tuhamu nasa suan-suanan namar buehon boni disaduk tanoon rodi sude hau aka namar pabuse si suanon bahen panganon muna mai dungi ditilik debatama sude natin tinom panai jadi nunga dengan si tutu. Dungi bot maari torang maari muse ima ari paonomon. Samen walu ayat 4 dohot 5. Molo hutai lihon langit mi aka jadi-jadian ni jari-jarim. Bulan dohot bintang aka napinaulim. Tung aha manian jomai. Ubahan pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jomai. Ubahan pola dia batiho. Pesalmen 8 ayat 6 sampai 7. Humurang apala otik do ibana sian debata dibahen ho alai ditali-talihon homuse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana dipabangkit hodo ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tanganmu sudedo tahe di patunduk hotu ibana. Pasalmen 104
ayat 24. Tung nalan situtu doaka jadi-jadianmu. Ale Jahoba. Saluhut nai di pauliho marite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Pesalmen 104 ayat 20 pitu doho 28. Saluhut nasida mangaranap tuho asal lehononmu si panganon nasida. Dia ditikinabe malo di lehon ho di nasida di job tuti nasida malo di patedek ho tanganmu betangan nasida ni nadengani amin. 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 Pasalmen 104 ayat 30 sada. Sairo disaleleng-leleng nama hamuleon ni Jahoba. Marlas ni roha ma Jahoba mida kajadi-jadian nai. Pesalmen 104 ayat 30. Endehonoku ma Jahoba saleleng di ngoluku. Umpalu parhinaloan mau upuji debataku saleleng adong dopeau. Marede hitiasian buku Ede nomor 30 ayat 5.6 Behama panjalokku. Dada pos rohani jolmai HP di debata, tumangot do jolmai madai jalan marnida hina ulini hina tahon ni sibolis di portibion. Gabe holang ma jolmai sian debata, nama jabar ni jolmai. Nuaeng tatangion ma songot dia barita pangalaho ni jolma, dohot pardangolan alani dosai. Amos 5 ayat 12 1 10. Ai hubotodo toropni pangalosiomuna dohot hinadeak ni dosamuna hamu akan nama nosak halak partigor akan nama jalo hasunan manurup jala dipatuki halak napogos dipartuk koan dibayani laos hohom do halak nama roha aitiki najahat doon. Yesaya 5 ayat 1. Marende maahu nuaeng taringot tu hasianku. Sada endeni haholonganku taringot tu porlak anggurna. Marporlak anggur do hasianku dipunsu ni sada dolok nanapu. Yesaya 5 ayat 5. Ope pabotohonokku matuamu si bahenokku tu porlak aguru. Upatokku mahadangna
asa sudah gigagat binatang. Lo aku ma parikna asa gelutap. Jeremia 2 ayat 10 sada. Tungadong ma bangso napasambarhon debatana. Atik pese tutu debata. Ale yang bangsokku tung dipasabar doha mulyona tuna samargogo mangurupi. Hesekiel 7 ayat 1 dohot 2. Dungi roh Muse mahata ni jawaba tuau. Songonon. Yaho ale anak ni jolma. Songonon do hatani Tuhan jawaba taringot tutano. Hesekiel 7 ayat 4. Jaladang marang-alang matakku dopakku, jaladang marpungulahi rohaku, ikon manginona tuho bainokku, hobar tu dalanmu nasai laun. Jala ikot di tonga-tongami asagiron, akan naniulam, asatuk ditadahamu audo Jehovah. Yesaya 30 ayat sia. Ay bangso na takang donasida, aka anak pargabus, angka anak na soolo manangihon patik ni Jehovah. Yesaya 30 ayat 10. Aka namadok tu paralatan, unang hamu maralatan. Dohot tu aka panurirang, unang surirakon hamu tu hami hasitongan. Lomo ni rohanami matagonan pabuah hamu, jala aka si pauto-oto surirakon hamu. Yesaya 54 ayat 10. Ay munsar pe akadolok, jalo humunta akarobean, ale anggo asiasiku nasotupa musar sianho, jala pada ni hadameoku nasotupa humordit. Nina Jehovah siasiho. Hesekiel 30 ayat 10 sada. Dogma tunasida, songon sitongna mangolo au. Nina Tuhan Jehovah. Tung na solomo doro aku, midah hamateani halak parjati. So ikon midah hamu mulak ni parjati, tumadikon dalana i nian, asa mangolo ibana, atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna, akan najati, buasa tung tagonan mate hamu ala pinopar ni Israel. Amin. Pasalmen 100 ayat 8 sahatu sia. Parasi roha jalapar dengan basa do Jehovah, lambat tarimas jalaparasi roha godang, dang toktong ibana manoroi, jala dang gotos rohana saleleng nileleng na. Amin. Pasalmen 100 ayat 12 sahatu 10 tolu. Songodao ni habisaran sian hasudutan, di padau ibana sian hita akka pangalau sitai. Songonasi ni ama-ama tuaka anak na asini rohani Jehovah, diakar nama kabiari ibana. Roma 3 ayat 20 sahatu 24. Aida ngadong imbarni tung saluhut donasida mardosa, jaladang dapot pujioni debata nasida. Gabe dipintori donasida, dalan basa-basa binahini asini rohana. Hinorhoni panobosionna di bagasan Kristus Yesus. Mari dia siang buku ende nomor 605 ayat 122 tarbegi suruh-suruan marede. Suruh-suruan marede mas
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya asima roham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Sai sahapi ma tubagasan rohanami hasisan ni dosa nami i. Leon ma tuhami tondim nabadiai. Asaudang ganggu rohanami di asidi roham. Alai asahot rohanami marha porsea lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibiod. Asau pasat kami diri nami tuho. Gabe pelean namangolu jala nabadia barhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na di gicang. Amin. Marede huria bahita siat buku ede odopul sada ayat sada na taulas di roha. Alai nuaing pe dina Jehova, sai bulak mahamu tuau sian nasa rohamuna mardongan parpuasan. Partangison dohot angguk-angguk jala rohamuna naribahi hamu. Udang asal ulos muna, sai mulak mahamu tu Jehova debata munai. Ai pardegat basa jala para siroha do ibadah. Labas do ibadah taribas jala para siroha godang. Jala tibu marpangulahi rohana mida hamaguadi. Tangi ramu padan haluaun nabalgai nasia debata songonon ma baritana. Yesaya sia ayat sada. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang nabolon, bicar do sada panondang di akan na mangingani, tano linggoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 2. Nunga di patorho bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha na bolon, marlas ni roha na sir di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon di namar bagi tabat-taban. Yesaya 60 ayat sada. Hehe maho, marsinondang maho, aina Roma panondangmu, jala hamuliau ni Jehovah, bicar di atasmu.
Yesaya 60 ayat 2. Ai idama haholomodo makukupi tanoon jala hagolapon akabangso. Alay na bisar nema Jehovah atasmu. Jala marsinondang hamuliona atasmu. Yesaya 55 ayat 7. Saya tadi kon halak perjahat ima dalanna jala jolma pargeduki akka sakapna. Saya mula ma ibana tu Jehovah. Asa marpangulahi rohana mida ibana. Jala tu debat dohot tu debatata. Ai buas do rohana manalesei. Pesalmen 107 ayat 10. Akan nahudul di haholomon dohot di linggom ni hamatean. Akan nanirante ni pardangolan dohot bosi. Pesalmen 107 ayat 15. Ikon pujian nasida majahoba ala asini rohana dot halongangan akan nabinahen na itu jolma manusia. Lukas 4 ayat 10 dohot 10 siap. Songgop do tuau tondini Tuhani. Ai diminyaki doau, mamboan barita nauli tu akan napogos. Disuruh doau, mamaritahon tu akan terhurung asa malua. Tu akan nama pitung asa mardina. Maluan akan na ginosa gosa mamaritahon tahun paresini rohani Tuhani. Lukas sada ayat 68. Pinujima Tuhani debata ni Israel. Allah ditopot bangsona, jala dipatupa haluaona. Kolose sada ayat 10 tolu sahat 10 opat. Ainunga diroro hita sian gomgoman haholomoni. Jala dipausat hita tu bagasan harajoni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana doa dong di hita haluaoni, ima hasesaan ni aka dosa. Jeremia 31 ayat 24. Jadi tang pepodan ni sahalak donganna manang dohononna tu hahangginai songonon tandahamu majahoba ay tung saluhut nasida tumanda ahu sogot tole na metmet tole na magodang sian nasidani na Jahoba ay marpamuati do sogot rohaku mida hajahaton nasidai jaladang be ingotokku dosa nasidai. Daniel sia ayat sia. Alayang goho Tuhan debata nami hodo napuna asini roha dohot aka pamuation. Alay nunga mangguturi hami dopak ho. Roma 8 ayat sada sahat tu ayat 2. Onpe dang namangonai beuhum tu akan di bagasan Kristus Yesus akan nasomar pangalahong mar guru tu daging na mar guru tu tondido ay nunga di palua patik ni tondi hangoluan na di bagasan Kristus Yesus doahu sian patik ni dosa dohot hamatean. Efesus sada ayat 10 sada. Ai di bagasan ibanado dapotan partalian hita akan naung tidodona hian marguru tutahini napatuluson sasude mangihuton padok ni rohana asa tarpuji hasangaponna marhite-hite hita akan naung makirim hian di Kristus i. Amin. Marede huria mahita sian buku ede nomor 51 ayat 2 tolei puji ma tuhata. Oh
Tak begema liturgi patuluhon. 5 Musa 10 ayat 15. Panuri raksada songon awon, pati dangon ni Jahoba de batang, siat tonga tongami, sian akka haha anggim, ibana tama tangi honom muna. Yesaya 7 ayat 14:1-15. Dibaheni apalah Tuhan isa diri mangalehon sada tanda diamu, idama gabe-gabean masada namar baju, jala tumbubuhon sada anak, jala bainon nama guarna Emmanuel. Mantega dohot situak ni lobama panganonna, paima di boto mabolokon najat, jala mamilit nadenggan. Yesaya sia ayat 5 rodi ono. Ainunga tubu di hamu sada poso-poso, di lehon tuhitas sada anak. Pape tua barana do sogot harajaon, jala bahinon na goarna, si partahi halongangan si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Bayan hagadda di harajaon, dohot hadameon. Marujung di habangsa ni si Daud, dohot di harajaon nai. Pahothon dohot patoguhon, mar hite-hite patik dohot hatigoran. Olak nion rodi saleleng ni lelengna. Hamuruhon ni Jahoba Sebaut, patupahon songoni. Yesaya 10 ayat 5. Jala hati goran do hohos ni gotingna, jala habonaron hohos nyakna. Yesaya 10 ayat 7. Rap macapal ma lobu dohot bebiyat. Jala tapak murung ma aka anak nabi. Jala panganon ni singa dohut songon dorbia. Opak Musa 20 tolu ayat 10 sia. Anggo debata nda ada jolma tungolo margabus, nda ada iwana anak ni jolma manusia. Tung sol-solan nama dirina, tung tagamon nama dohonon na hatana. So pataronon na, manang tung dohonon nama manang aha so hajongjok konon na. Yesaya 50 tolu ayat tolu dohot opat. Dileai jala dipasiding jolma do ibana, bawa nasomal mangai perdangolan dohot sahid ibana. Polat bitabunihon halak bohina maradepon ibana, dibahen leana, jadi dang pola hurajumi hami ibana. Tongondo akka sahid diusung ibana, jala akka perdangolan di porsan, alai anggoro hatta madok, debatado mamisang, mamukul dohot pasipal ibana. Yesaya 40 ayat sia. Sai di paratiation hamuma akan masa najolo sian mula-mula ayau do debata. Jala dukoni au dang adong be debata manang natudoson tuau. Yesaya 40 ayat 3. Akan masa parjoloi nunga tibuhian hubaluba. Jala sian pamangaku doi ruar. Jala hubatu begehon tunasida. Topu doi hubahen gabesaut ro. Yesaya 32 ayat 1 rodi 2. Idama hobbartu hati gorado rajai banga rajai sogut. Jala hobbartu uhumna akka iduk manggonggomi. Jadi marhaporu sama tu ibana ganup jolma maradopon alogo. Jala marparsinondang ma maradopon ari tudos tu sungai dia holongan ni tudos tu perlinggoman ni dolok batu bolon ditano namar silopak.
Yesaya 32 ayat 3. Jaladang mamering dopak pudi matani jolma namar nida. Jala pinggol ni jolma namar ni bege manangiho disi. Yesaya 42 ayat 10. Endehon hamu mas sada ende na imbaru di Jahoba. Hamu leona sian ujung di tanon. Tole hamu akan natua tu laut ro di isinai. Tole hamu aka pulo ro di isinai. Yesaya 55 ayat 3. Tareon hamu ma pinggol muna. Jala roma hamu tuau. Tangion hamu ma asa mangolu iton dimunai. Jadi bahenokku matuhamu padan saleleng-lelengna. Ima padan parasian nasitong itu si Daud na sotu pamubah. Marede mahita siap buku ede nomor 607 ayat sada rodi 2. Hatani debata turpuk epistel di parpunguata bornginon tersurat di Yesaya pitu mamuka ayat 10 sahat rodi 10 pitu. Akup nii didok Jahoba madok si Ahas songonon. Jadi ninasi Ahas mah dang olo ahu mangido asa unang huujuni Jahoba. Di bahedi apala Tuhadi sadiri ba mangalehon sada tadda di kamu idama gabagabiat masada dabar baju jala tubuhon sada ada jala baheron nama guarna Immanuel. Situa miloba penganonna paima di bodo mambolokon najat jala memilih nadinggan. Aitagan sodiboto dak danaki dope mabolokon najat jala mamilit nadenggan tarulang matanoi nani rajaan ni na dua raja hina biaran mui. Ido sahatna martua doakan na tumangion hata ni debata jala nau peopsa. Amin.
Marede huria mahitias yan buku ede odong raus 2 ayat sada dot ayat 2 di Natal na parjulu. saud baga-bagai, mar hite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus di bara ni pinahan di Bethlehem Efrata, atok kamu ale akadongan, dohot mahita marsob batu ibana, tapuji ma debata na mangalehon anak na gabe haluaon, dohot hanguluot di hita, tajakon ma ibana raja sipaluai, nunga tubuh Yesus tu portibion, dohot tu rohatta, amana naeng patupaot tadda naung tajakot Yesus si, marhite hatu tubuna, alani tatangihom ma hasasaut ni baga-bagai, dohot barita hatu tubuh ni sipaluai. Yohanes sada ayat 14. Gapi daging mahatai dalam maringan di tonga-tonga ni hitahon. Jadi widahami ma hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada na sian amai. Gok asini roha dohot hasitongan.
Yohanes tolu ayat 10. Ai songonondo holong ni rohani debata di portibion. Polado anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasaling-nilingna di ibana. Filipi 2 ayat 5 1 ayat 7. Songon parohaun ni Kristus Yesus ma parohaun muna. Atik pe rupani debata di ibana. Dada songon nani dobo di rajumi rohana tu dos na itu debata. Di rumari do dirina jala disolukon rupani hatoban. Gabe suman tu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Galatia 4 ayat 4 sahat 5. Alai dung dapot gok nitik kina disuruh debatama anakna tubus yan boru-boru ginonggoman ni patiki asa ditobus akana ginonggoman ni patiki asa tajalo ruhut paramau. Yohanes 10 sada ayat 25 ayat 26. Dungi ninna Yesus ma mandok ibana. Ahudo haheheon dohot hanguluan. Nama ngoludo na porsea diau. Nangpe mate ibana jala ganup nama ngolu jala na porsea diau. Naso tupa mate ibana saliling leleng na porsea doho disi. Yohanes sada ayat 12 1 10 tolu. Alai manampiga namanjakon ibana tusido di lehon waso asa gabe anak ni debata nasida akka na porsea di guarna. Ima akka na sotu busian mudar manaksian sakap ni daging manansian sakap ni bawa tung sian di batado. Lukas sada ayat 30 sahat 30 sada. Jala di dok suru-surani matu nasida unang homa biar ale Maria ay dapotan asini roha doho di debata gabe-gabean maho tubuhan anak maho Yesus ma bahenonmu guarna. Lukas 2 ayat sada sahatu ayat 2. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus ikon suratan nasa jolma ginonggomanna pamilangan parjolomai uju digonggomi Sikrinius tano Siria. Lukas 2 ayat 3 sahat 4. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutan ni si Daud namargoar Betlehem alasian poparan jala marganisi Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 1 pasurat do dirina rabdot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi di dinasida gokma arini hangoluanna ditubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma dipiakon matu bagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sahatu sia. Jadi adong ma marborongin di ladang na diisi ni akka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi tidak potos sada susuruan manasida jala marsinodang ma sangat ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10 dohot 10 sada. Alai didok suru-surani matu nasida. Undang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna
parsaulian ni Sadok bangsoi. Ainong tubuh do dihamu sabornginon di hutan si Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12, 1 ayat 10. Oma partinada dihamu, poso-poso do dapotan muna, nabi norhos pihak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suruani, torop akka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, di akajolma halomoane. Nunga tubuh Yesus si paluai, lau patupa hanguluata. Tubuh do ibana di inganan haleaon, di bara di pinahan, di huta Betlehem, tahanguluhon ma hatu tubuh ni Yesus Tuhatai. Tapatupa do pagalak lilin songon simbol ni panodang. Tapagalak lilin Natal ima magobarhon hatutuat ni panodangi. Ima tuhata Yesus Kristus na tuat tu portibion. Panodangi do namanodangi persaurata di bagasan holong ni roha di tonga-tongani huriata.
Laos marede mahita sian buku ede nomor 54 ayat 1 rodi tolu. Tahati dakon mahata porseotai songon panidakon ya kadongan sepdok di portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata jauba ido aba pargura tudusan atau palangit buhotanaon. Au porsea di Yesus Kristus anak debata jauba selesai ibarat tubuh Yesus Maria daga gaya syakota di perbadia kadoran sahabubuhan. Ido tuata tatu mau nabimit di panggungan selatus. Nama terpaya lebar kau bersilang dan buat bodoh Namulah mahul dari batu bor, nama naik surga, lalu siap lebar jauba. Amarai parbungun suatu besani,
Disimai bana pulang suruh tolong, pamumi anak mamulu Aku sea, undi perbadia, jalan sarau dia dapadia, dia kepada Kristus akan dapadia. Do dia sesali dosa, do dia mati, bulan awal subuh lagi nang mati. Do dia keluar sudah. Amin. Barede huria bahita siat buku ede odo 107 ayat sada nunga tubuh Kristusi. Tapi kita tikting di bagasan Natalon. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton selamat madohoti parpunguan bodari parningotan ari hatutubun ni Tuhan Yesus di bagas joro dohot natapatupa di bagas ta ganup mersedesada tuhat tamana madongani hita saluhutna. Parmingguanon ima parpunguan bodari ari parningotan hatutubun ni Tuhan Yesus. Topik ni parmingguanon ima dongat tama debata. Bahasa Indonesia, Allah menyertai kita. Napaduahon di parmingguan pesta parjolo parmingguan ari hatutubun ni Tuhan Yesus hari Senin tanggal 25 Desember 2023 di Ganup parmingguan pukul 7 10 dohot 10 wib di patupa huriatta do ulaon nabadia. Huria mangidohon asa sude ruas naung majalo panidangion haporseaon madohoti ulaoni. Napatuluhon papungu pilihan 2 hali, manang pilihan khusus. Pilihan khusus ima papungu pilihan paduahon di patupa di parpunguan bodari parningotan hatutubu di Kristus malam Natal, Minggu 24 Desember 2023, pukul 10.06, pukul 10 sia, wib tuha perluan ni diakoni sosial huria. Na mangihut ima parpunguan parmingguan pesta Natal Senin 25 Desember 2023, pukul 7, pukul 10, dohot pukul 10 wib, tuha perluan ni dana operasional huria HKBP Serpong. Na mangihut ima parmingguan pesta Natal di ari paduahon, Selasa 26 Desember 2023 pukul 20 wib tuha perluan pos kesehatan HKBP Serpong. Nama paupaton parpunguan bodari tahun baru Minggu 31 Desember 2023 pukul 10 sia wib tuha perluan ni beasiswa HKBP Serpong. Bagian napa paupaton partikian parmingguan Natal dohot tahun baru. Songonon ma partikian parmingguan Natal do tahun baru di HKBP Serpong. Na parjolo ima ibadah dan perayaan Natal hari parjolo ima hari Senin 25 Desember 2023. Kebaktian na parjolo bahasa Indonesia pukul 7 sahat rodi pukul sia 30 jala adong perjamuan kudus. Kebaktian na paduahon ima bahasa Batak pukul 10 sampai sahat rodi pukul 12.30 di patupa perjamuan kudus. Napatuluhon kebaktian napatuluhon ima bahasa Indonesia pukul 10.30 wib sahat rodi 15.30 wib di patupa perjamuan kudus. Namangihut ima ibadah dan perayaan Natal ari paduahon hari Selasa 26 Desember 2023 di patupa kebaktian sore bahasa Indonesia masuk pukul 20 wib. Namangihut ima ibadah malam tahun baru Minggu 31 Desember 2023
di Patupa Kebaktian Malam Bahasa Batak, masuk pukul 10 siawib, rodi 20 sada wib. Nah mangihut ima ibadah tahun baru Senin sada Januari 2024 di Patupa Kebaktian pagi kolan sahali do ima bahasa Batak di dohot bahasa Indonesia di Padomu masuk pukul sia rodi pukul 10 sada wib. Songonima suara nititing na jepek di Parpunguan Bodarion. Tapasada marohata martangyang mahita. Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa na sumurung. Mauliate ma disobahon rohanami tuho Tuhan didenggan ibasam. Dohot asini roham nang mangalehon tikki na denggan nauli tuhami ditikyon. Boy hami marlas ni roha marningot jala mamestahon hatutubu ni Yesus Kristus tu portibion. Diborngin na badiaon marningot hami jala marlas ni roha dohami manomunomu harorom tu portibion manobus hami sian hurungan ni dosa dohot hamagoan. Tibahenia jari jala urupi mahami Tuhan asa malua hami sian dosa dohot hamatean jala mangarade hami di diri nami asa totong hami marsiohot jala holan mangoloi hatam di ngolu namion jala asarade hami laho manomunomu harorom na padua halihon. Tuhan para siroha raja nong tubu tu portibion naing auhonon nami ma hatutubum jala pakokopon mi tuhami halak pardosaon ditogu-togu hodo hami sian haholomon tu hati uron molo huingot hami di pakokopon mu tuhami jala huingot hami akka dosa dohot pangalasion nami nagodangi dang tahamahami di jolom jala dang tamahami madai denggan ni basam dang tamahami rotu adopan munasun badiai alayalani asin ni roham dohot denggan ni basam tarbain domu hami jala rohami marsoba jala mamuji ho Tuhan di ngolu namion moliate ma Tuhan nungaolo ho tubu di bara ni pinahan di bagasan haserepon dohot haleaon di baheni ajari mahami totong marhaserepon ni roha. Tubuh maho Tuhan nang di tonga-tonga nami. Tubuh maho Tuhan nang diganup keluarga nami. Diganup ulaun nami. Di perdalanan ni ngolu nami. Topot maruasmu akan nagale. Namar pakirimon di hamamalum ni parsahiton. Na pogos. Na pinalialea ala ni hatigoran. Na tarhurung. Na marsak apu lima Tuhan na marhabot ni roha. Tuhan unang luas madele akka naloja jala nagale. Alelehon matotong marpos ni roha jala marsihohot. Huhut marpakirimon holat tuasi ni roham nagodangi. Lehon madihami gogo pakirimon hapatason maroha. Doho semangat laho mangulahon ulon mi siganupari di karejo di parsikolan nang di pardonganon nami siganup ari. Tuhan nami si buandami tu portibion asi maroham dihami. Saya jari mahami asal totong mardami tudongan nami. Jala urupi hami paubahon rohanami. Asa totong gabianakon munaserep marroha. Jala napatupa lomoni roham di ngolu namion. Tuhan para siroha, mangido hami tua dopanmu, dinanaing paujukon sada tahun hami 2020 di minggu-minggu na parpudion. Asi roham, iring-iring mahami, naing manalpuhon sada tahunon. Jalaluas hami mangalaka tu sada tahun, 2024 tahun na naing si baga-bagahonon mutu hami, di bagasan haipason, las niroha dohot hadameon nasian Tuhani. Diborngin na badiaon banon nami ma tujolom akasihol niroha nami
Akka kerinduan ni ganup keluarga ganup marsada-sada dang taka suboto hami keluarga sihol ni rohani ganup keluarga di jemaat HKBP Serpongon. Alai di boto hodo saluhut na Tuhan sihol ni rohan nang akka pakirimon ni jemaatmu di HKBP Serpongon. Godang dora nama kirim di Pariana Konon, di parsikolan, di kesuksesannya ke parsikolan, di kesuksesannya ke parkarejoan, nang sirokap nito dina. Asi maroham Tuhan, tung pasu-pasu ma jala pasaut ma akka, na pinarsita ni rohani ruasmu di HKBP Serpongon. Ora janong tubuh di Bethlehem, asi roham di hami, jala martangiang mangido hami tua dopan muali amang, asi roham di huria HKBP Serpong. Say homa ale Tuhan nama dongani jala nagabe raja ni huria di pardalanan ni pelayanan nyak kana posom. Anggiat lamar sangap ho Tuhan di pardalanan ni pakobasyon ni huriam HKBP Serpongon. Tangya konon nami ma sude pimpinan ni HKBP mulai sian opui porus sahat rodi sude pardita jala parhobas di HKBP. Asi roham Tuhan say perbadiai jala lehon hikmat nasihat Tuhan dohot lasni roha ganupari laho makobasi huriami ganup tiki. Secara khusus buanon nami ma ditangyang nami na posom pardita dohot parhalado na makobasi di HKBP Serpong. Asi roham Tuhan pasu-pasu pakobasyon ni sude parhalado asalam marsangap jala marmulia maho Tuhan. Jala marhite pakobasyon na pinatupan ni HKBP Serpong naeng mabain las ni roham jala marsangap ho Tuhan di tonga-tonga ni huriami. Tuhan martangiang dohami tuho ali amang di negara nami di nanaing marpesta demokrasi di bulan Februari 2024 marhite pemilihan presiden kepala daerah dohot legislatif. Ale amang mangelehelek mahami tujulom asa jongjongan muma ulauni mulai sian masa kampanye rodi pemilihan mardalan dengan di bagasan hadameon nasian Tuhan. Jalasi maroham Tuhan say tarpilit mapak akka panggonggomi na marhabiaran tu Jehovah asa sonang negara namion di bagasan gonggoman ni pemimpin na totong tangi tulomo ni rohan miali Tuhan. On may lehelek tangi ang pangiduan nami diborngin natal na badion. Upasahat hami may holan marhite guarmu na badiay. Amen. Marede huria mahita sian buku ede 52 ayat sada do udutta hatu audo laos tapapungu ma pilihan na parjolo tu huria do tu pusat.
Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti akka hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tapi huti-hut mahatan di debata. Imana tersurat di Matius bidu sada ayat 10 sahat rudi ayat 20 songonon mahatan itu hatta yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju oruan si Josepido peinana si Mariai gabe-gabia do ibana siatod di perbadia adorang so masih padonohon do penasida ala parrohana bonar si Joseph na mangurus si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabi ditaki rohana nama naing sirakonon na songoni alai dina songoni do petahi ni rohana di idama dinipina suruh-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse aina siatod di perbadia dona naing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus duguarna bahinomu, ay paluaon na do bangsona si anak kadosana si dabi. Masape sudenay asajupang nahi natahon ni Tuhani, marhite sian panurirang na namadok. Ida ma, ida hamuma, gabi-gabi do namar bajui tubuhan anak maibana jala baheno doguarna Immanuel lapatanna dongat tama debata ima sahatna. Selamat Natal madihita saluhuna. Nang pe subuh huberek kami sianon alai yang gona sida bodu bereng nasidau. Selamat Natal mana di Toru. Natal begitu berarti gudang doa lagi. Iya. Selamat Natal mana di Gijang. Selamat Natal mana di Tonga-Tonga do di konsistori. Mulai tema di Tuhatta marsugu maita marsi jalangan. Romahamu marsugu ateh. Amin. Isi nama do amin dang romar sugut hati-hati. Iya. Memang molo marjamita songonon tikina jam sia hurang. Kon berhikmat do marjamita ti. Songona marnehe-nehe ta carai naking. Ya. Anggo sacitong na borngin Natal kategorial dulu mobi. Malutung sektor adanya beberapa sektor di Filit. Asa unang lapatan na unang hihiya mo jol mabigi jamita itu sebenarnya. Ya, alay takas penon asa berhikmat tahu unak pola pelilik ku jamitaun. Ya. Di hambak kadongan adong dosa ada dialog ni sahalak guru spiritual, dohot sahalak murid na sangat religius di pakatayoni songonon ma. Dia bangga bahwa Alkitab ini sangat baik menceritakan, menerangkan tentang siapa Allah. Alai disangkal guru naidoi, di do imana mah kutip songonon. Allah manapun yang ada dalam sebuah pengertian sama sekali bukan Allah. Allah manapun yang ada dalam sebuah pengertian sama sekali bukan Allah. Termasuk apa yang ditawarkan kitab suci. Katanya, lahu patorakoni di patorang masongonon. Natuari sada, lau duau tu sada restoran, adong mana memainkan musik di sini. Musik itu sebenarnya lagu itu sangat biasa kerap didengar oleh telinga. Alai natoropi, dengan dong maboto manangah judulnya. Ujungna sahalak di jumpa pelayani. Sini dulu. Sukujo pemain musiki. Ahado lagu ahado na dimaiton nasida judul na inna. Lauma pelayani mulak mamuse dengan senang hati dia menjawab, apa yang dimainkannya? Lalu dia menjawab, biola.
Ibu tohamu dari tina manginang. Kadang-kadang mau lamar jamita, wah ini ipedita ni naruhana. Jadi kadang-kadang memang membutuhkan konsentrasi don, mangatusion. Diripu judul ni lagu dia tusi na sida, abesa sitong na, ido na pinangido na, alay na dilapor ho pelayani, ahado na di maiton musik nai, biola. Ado kesimpulan na, Allah itu adalah misteri. Misteri do Tuhan. Rencana nape misteri, sakak nape misteri, ulaun nape misteri, homi. Saya sendiri sebagai pendeta, dang bui, dohonokku songonom bentuk ningolukku. Dia itu unpredictable. Dang bui taduga bukan dibata. Ya. Dan hak kita sering dibatasi oleh hak Tuhan. Nang tari pula patana berhak duawin na, Tuhan lebih berhak lagi. Ya, jala idona terjadi di son. Dalam situasi gunda gulana si Joseph maulod si di Lukas si Maria do di patorong di situ taringot tu keadaan di si Maria. Anggo di Matius di patorang songot dia do kegelisahan di si Joseph. Mangadupi nama saon, mangadupi harwaon on iPhone. Ay hamil ma tunangan nai hape so marhasoho tadope nasida di rohana dia nganangan na sirakonon namai sip diam-diam dia kan manirakon si Maria ala holong do rohana unang tarurak ibana jala jolo mana bonar do si Joseph di dok naking di son unang maila jala unang tarsar jala unang hona hukuman bu seimana hobar tu hukum Taurat nama sa waktu saya manginongi ma pikiran nai rudut pikiran nai marsak imana bohado ina isom mata bere ngamanginan kita saluhut na napungu di son Tuhan tahu. Jangankan na tapi kiri di boto Tuhan ini. Pra tapi kiri. Di jolon ini tapi kiri. Di boto Tuhan ini. Dang na tapi kiri. Nanaing tapi kiri pe di boto Tuhan ini. Apalagi na tapi kiri. Ya. Apalagi kita baranganangan. Molo polisi. Dang boy takut na baranganangan. Itu hak tadui. Manang nasungod di pe yang nanganan na. Manang narwa. Tetapi na kotor. Dang boy takut polisi. Alay mo long nga diulahon, baru itakkup. Itu dah. Adong na marangan, hey maranganangan na roho, masuk ko. Ina dah nga amboy songon iti. Hak ni jol maro maranganangan. Makana gudang tinggalang anangan. Itu kan? Nah digijang jojo dahong maranganangan. Jojo din na, mulai ati ma. Ya. Natadok di situasi na songoni, kita melihat. Tuhan tahu, disuruh masuru-suruan na, pakulingi si Josepi. Marhite di Pina, Joseph, unang paula gimana? Aisyah to di perbadia do poso-posoi. Ini luar biasa. Ya. Asa sahalinay sakap tapi takas manang nasongo dia pe bentuk ni ngoluta. Manang nasongo dia pe konsep ni pikiran bahkan prakonsep. Tuhan sangat tahu siapa kita doh nata pikiri. Unang taripu. Makanya ya di dok Yesus. Ya, taring itu na mangalakup baik kau nasa tabi na berhubungan fisik ma. Bahkan Yesus mengatakan, dahong hola dipikiri ho naroa disakapi ho pamana dong buru-buru lomoro hamtusi kamu sudah berzina. Tetapi ereng jo bagaimana dimensi Tuhan tentang dohonok kumajolo ruh ni parnguluono moral bahkan etika bahkan idona tabe ereng dison sahalinai Tuhan itu dang bui taduru bohai mana. Isi bui madudui, ya, ekosiato di Purbadia. Isi bui madodo. Itu banda tersurat di Sada Kurin 2 ayat siai. Saud dona tersurati. Naso di tubuh di pikiran di jolma. Naso bidege di pinggol di jolma. Naso tubuh di rohani jolma. Ido di pasaud di bata tuak karena berholong di roha di mana. Saud. Na pikiran, naso hea di pikiri jolma. Bisa terjadi. Nasohea di mereng jolma bisa terjadi. Nasohea tubuh di pikiran di jolma bisa terjadi. Nasohea di pikiri jolma bisa terjadi. 1 Korin 2 ayat 9. Ima tuhatta. Ayaw sa diri yang manginang kita saluhna. Hudok matuhita di malam natalon.
tung suadong do cita-citaku gawe padida. Jadi, dan ngadong sutu garu ya, oh gawe padida mah, ya ala song-songon na. Kadang-kadang bentuk ni nguluta dang taboto boha. Boha do tusugot. Saya sendiri pengalaman saya, dan ngadong cita-citaku nang gusau ti gawe padida. Tapi saya teruskan. Mudah-mudahan Satya usong kepadita. Itu dah. Kembali mana taruh naking di situasi nasungoni. Tuhan menunjukkan sebenarnya karena masai siato di perbadia dui unang sirahku ni mana. Ahadun yang berengot tesen nama saon. Omma catatan apa dua hodita. Ya duta begi Allah itu Allah yang transenden dan Allah kita itu Allah yang imanen, transendental, imanen si Tuhan juga. Mulai do transenden Allah itu dang boy hadung duk kita. Dang boy tarkaji kita. Macai daudu ibana, macai badia, macai sokal. Sahalak Pedro madang boy manjang kadebata. Karena begitu mulia, begitu sangat. Allah ini kok transendensi Allah. Jala rata-rata debata niaka non Kristen akan songonido namaol tardungdung. Namaol bahkan haberengan. Alai taberen di son, ala songoni habe. Bakko ni debata na songoni, na so tardungdung jolma. Diguari do imana muse debata na imanen. Imanen si Tuhan di dia do. Di sini yang terjadi peristiwa ini. Gabi jolma imana. Imana sada Johannes sada na king mulai nai ngadok kata jala debata do katai, jala satu debata do katai. Imalogos. Ikut jolma imana, ikut marumah ko jolma, ikut bentuk oknum imana, bentuk pribadi. Bentuk satu tubuh berwujud dan songon hantu imana daung. Boy di ida jolma ima emanensi Tuhan. Ya, boy bahkan disentuh jolma ima emanensi di Tuhan. Bahkan boy dihilala jolma, dihilala debata, nahinala ni jolma. Dangadong debata na asing na songoni. Lasuku kamu. Dangadong debata ni na asing na boy songo debata tadi bagasan Yesus Kristus. Na boy tabereng, na boy tasentuh. Na boy makilalana tahilalahon. Alani ido ikut jolma imana marhite si Maria. Marhite ulaw nito di porbadia. Imaon. Imaon. Alay nang pesongoni rudut ni pikiran ni si Joseph tabereng di song di situasi na soni sama dengan Maria. Di patulu si mana do sakap ni debata. Ya. Ada kakak di mana? Nanti songon natuare dong suku-suku ni dongan. Ya. AGB termasuk kau masuk, maaf saya tidak mengatakan ya, alai tabu masuk suku ni amang pendeta topu di suku kami. Apakah Allah Bapa bisa disebut amang pendeta dan Allah Anak bisa disebut dan Allah Roh Kudus bisa disebut? Bisa. Denggapai suku padita te unang kami berdebat. Di satu sisi alai tabereng muse habisau nai haboyon nai karena Tuhan kitu dikatakan itu adalah homosius, sejat dan sehakikat. Dan tumipo debata ama, sia debata anak. Dan tumipo debata anak, sia tod di perbadia sama saja, sejat dan sehakikat. Alai nasomal tadokon mai imatrinetasi, ya di bagasa guar debata ama. Dohot guarnya anak Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di perbadia. Alai neng dohonok kutuhita, modadong suku-suku nasongani. Apakah Allah itu 100% Allah? Yesus? Ya. Itu toh. Apakah Yesus 100% manusia? Ya. Itu toh. Una saya berdebat kita tadi ngutusi. Ya. Itu. Ido na disuruh rakonin na perjanjian lama pada Narobi. Lumo bisa saya agak-agabian do. Boru-borui. Tumubuhon anak. Maka saya mengatakan juga sekaligus mengingatkan kita bahwa perjanjian lama tidak bisa dipisahkan dari perjanjian baru. Dang bui perjanjian lama baga-bagan debatado tu haluaun. Alai perjanjian baru manggohi baga-bagai irmane dokon itu Old Testament dan New Testament. Alani ido maaf saya mengatakan tuhita lumobia karuas. Nasomal mungkin setabi agak sedikit jajan di luar di HKBP. Saya mengatakan
Alkitab itu tidak boleh diceraikan, termasuk ayat-ayat Alkitab. Ahamai isarana bohama unang saya sering kita madokon nung ngahubig kami sautik siak katami. Kasering duta bigi pertangyangan. Jadi manang tadokon nung ngahubig kami sebahagian siak katami. Itu sering juga, bahkan perkala dope sering do madokoni. Ini satu kesatuan. Dan tersirang perjanjian lama dok perjanjian baru. Hibul lo sudah. Dan boy secara sporadis do honota. Baru tak copot macenon, tak comot cenon, baru tak dokon sebahagian. Itu tidak benar. Utuh. Jalaido barita di sija saya. Hatu tubuh di sipaluai digohi di Injil Matiuson. Itu luar biasanya Alkitab kita. Jadi saat muladong namur tak sya Kristen, saya pikir itu mulak musai. Jadi tak pikir abi. Alkitab kita ini benar-benar tidak pernah ingkar janji. Mungkin Alkitab nasing, mungkin tadoki mitos atau lain sebagainya dan ingkar janji itu terserah kita. Tetapi Alkitab kita tidak pernah ingkar janji. Dan ini yang dikatakan di sini. Yesaya mengatakan itu dan itu terwujud di dalam Matius, terutama Injil. Ya, Injil. Guarom maibana Immanuel. Lapatan naha, dongat tamah debata. Aha do lapatan di dongat tamah debata. Ikoningo totta do salelengon alotta do debata. Itu, ikoningo totta do. Ya. Dumpe tubuh Yesus di bagasan Yesus nari guari Immanuel dongat tamah debata. Selama Yesus tidak hadir, nagabe rekonsiliasi di debata. Nagabe jembatan menghubungkan kita, nasumul lubang nasubui tarsosopi, kita tetap lawan Tuhan. Naru di mana memediasi kita di bagasan Yesus Kristus, diliam jembatan rekonsiliasi, gabe dongat nama kita. Anggosoi yang boy dongan na kita, manang nabo hape carata, jalaidu agama di luar ni Kristen Protestan terutama, termasuk Katolik. Amin. Ulang di jolma do. Atakas tabi ginaking para gidanaking. Dang ulang di jolma na dinggan na burju moral doh na nasing nama baik kita gabengon dongat tadi bata. Kecuali karena Yesus yang lahir itu. Dang adong boyalona do tong bata. Ayar tinido sampai keterpisahan dengan Allah do luar tinidosa tarsirak kita ala di bagasan Yesus Kristus nang tubuh. Kita dipertemukan kembali gabedongan na kita Immanuel. Alelos dongan na dohita di saluhut na mangodihok kita di bagasaton di perpadia dongan na dohita secara hibul secara holistik di parmara dongan na dohita di pergumulan dongan na dohita doh di nanasing nai ala yang asal mau nang tabaay de bataga bedongan tahola pelengkap penderita itu nasering termasuk dia katangiang nasering pelengkap penderita do Tuhan itabaen. Saya jojot do di tonga-tonga ni tangyang tapi saya tapangi do Tuhan imanggo ya kana hurang di tonga-tonga ni ngulutta. Baik do honok kumajolo di ulaon di masa depan di keluarga di pada anak kono pahup pudok lana sengnai. Saya tapangi do Tuhan ya ledang salah ni ani. Alai taingo tamanginang. Dada sesempit itu dongan ni debata. Taingo ti ikoboido taetong tarajumi ta imani. Dongat tadi bata na pemarsahit tita. Nang pe cancer si tadi ngopak songodongan. Amin. Bah songon naburado. Nasirik kita dongat tadi bata kolak kebutuhan tado. Ya do kita tado dongat tadi bata di sangat banyak pergumulan. Ya do tado dongat tadi bata di sangat banyak dohonok kemajula ke persoalan penyakit dan sebagainya bahkan hamatean. Jarang sekali. Ada ini tapature. Nasiring tado dongat tadi bata hanya apabila kita butuh Tuhan. Akan nahurangi di sida budabuon di pasu-pasu dok lana sing nai makana si patamar jojor tangyatta molo tabereng isatabi holat tu keingatta do siringi holat tu seleratta bukan keinginan Tuhan. Maaf saya mengatakan itu. Di malam Natalo takas diarahok kita dongatta debata naingat tusyota dongatta debata memang asa gabe hite-hite di debata kita tong di tonga-tonga ninguluta songa si Joseph jalau mana parpudi di hita catatan AHP karejota AHP statusta
Mari kita gabe alat ni debata song si Josephon patulus son sakap ni debata unang gabe alona. Sadar atau tidak sadar secara praktis bodoh hita gabe alo itu kani. Amai pamana. Saya disuruh mangulah denggat dangolo. Saya disuruh mar minggu dangolo. Saya disuruh mar tangyang dangolo. Saya disuruh mar dame dangolo. Saya disuruh mengampuni dangolo. Apa kita bukan menjadi musuh Tuhan? Ayo dah. Mulai sodong atta debata. Iya. Alai dalam kehidupan kita secara prakteknya banyak kita cara praktis gabe alo-alo ni Tuhan ini. Alani di malam Natal Bornginon, mari kita semua kita yang hadir sekarang gabe sarana di bata hite ni di bata napo soni Tuhani songot si Joseph songot si Maria songot suru-suru ani natakas gabe ula di bata patuluson pasangapon di bata pasauton lomo ni roha ni debata unang lomo ni rohata. Sekali lagi mari kita gabi turut sekecil apapun mengambil peran unang maju songon si Josephon ya unang maju songon ni alai sekecil apapun di malam Natalon dohok manomu-nomu tahun 2024 mari kita punya resolusi dakolan lapatan patulus lomo ni rohata nang pemorat nape maol nape suhar. Mari kita patuluson lomo ni roha ni debata na pasti idu na berbuah kita tu hasonangan tu haluaon dohot tu hatuaon. Amin matang yang mahita. Mau lihat tema di Tuhan pasu-pasu mahatam lengon gugu di hami asa kabisi pasaut lomo ni roha pami hite-hitem sarana pami patuluson nakasakakmu di tunga-tunga ningulu nami marado podongan nami. Gabe dongammu mahami. Laos gabe dongan nami maho di bagasan Yesus Kristus nong manesa dosa nami. Alai saya pargugui kami. Dadahula dongan dia kapasu-pasu na pinaradem di kami. Alai boy kami dongammu di saat tantangan songon dan elamin di si Josephon. Boy kami hite-hitem laho patulusun akan adenggan di tonga-tonga ning ulu nami. Boy kami mewujudkan sakakmu. Dada hula sakak nami rencana nami nabui mabawa kami Tuhan madau siakko atong di malam Natalon na yang marjaji kami tu diri nami dumenggan ngulu nami asa bigedungammu kami siulahon si patulus si pasaut lomo ni roham di ngulu nami. Amin. Apa penguma peliata mari dihita nomor 605 sadado saturusna.
tadanong tubuh Jesusi, edeho majakuba, a ibana do paringka basa, napalo akon jala paulihon, tajakuma si paluay dingulut, asaro ibana pasaba prohatta, jala pamalum, mga lilit bugang nirohat, asadohot hita makatidakot debatado, tama si puji-pujian. Edeho majakuba, ay ibana do panoppa, na marmudu-muduhon, na tinopanay. Dia berdebatan langit tanah laut na akar hajam-jam akan digagasan masai lalu nai ditada debata ibana matama situ. Edeho majakuba di bagasan hasrepon dohot olop-olop. Lasmaro hatta markuko jalamonang makita manang hape namasa. Ainung ngarosi palua manopot kita pardosa nadangolon. Asa sumuang parsaurat tadohot debata panoppa na burjui. Nuaing pe tapasahat mapiliat tatu harajaw ni debata martangiang maita. Ale debata manami na di Banua Gijang kodo haruruan ni saluhut silehulihun na dinggan dohot na solibasa na moliutus. Hupasat kami masin humitu kami pilihan nami tuho. Saya calo mai kepe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jararamuti sa kuparkasi yang kami pilihan. Pati pulkor harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada kami kudang ni silehulehon mitu kami. Asalam kirkir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rak makita mangido di tangiang ale amanami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi maruhana mida ho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhun madamena tutodim. Amen. Selamat Natal madihita saluna.